Good afternoon, everyone. This is Noble from Goenkan Prime TV. I'm here to update you with the latest English news bulletin. Here are some international news. 21 Gujarati passengers and a total of 276 Indians returned from France and faced questioning falling to donkey flight. Japan lifts operational ban on world's biggest nuclear plant. Now, some national news. India reported over 500 cases of new COVID subvariant JN1. Delhi also reported the first case of the virus. An orange alert was declared in Delhi due to dense fog and pollution. Operations at the Delhi airport and trains were disputed. From Sports World, India vs South Africa Test, KL Rahul's century helped India put 245 runs total in the first innings. Manchester United grabs a vital victory while Liverpool ascends to the top of the Premier League table. And now some local happenings. 90 doctors on strike in the district, 2000 patients faced problems. Let's know our weather. Today weather in Sirsa is foggy with maximum temperature of 20 degree and minimum temperature of 6 degree. Some Goenka news. GD Goenka Sirsa commemorates Sikh religious sacrifice. Screens Shah Sahebzade movie to educate students on historic martyrdom. Now over to Hindi news. नमस्कार, मैं नेहल गोइंकन प्राइम टीवी की तरफ से आप सबका हिंदी न्यूज़ के साथ स्वागत करती हूँ। पेश है अंतर्राष्ट्रीय समाचार। 21 गुजराती और कुल 276 भारतीय यात्री फ्रांस से लौटे और उन्हें डोंकी के संबंध में पूछताछ का सामना करना पड़ा। जापान ने दुनिया के सबसे बड़े न्यूक्लियर प्लांट को चलाने का प्रतिबंध हटाया। अब कुछ राष्ट्रीय समाचार। भारत में कोविड के नए रूप JN1 के 500 से अधिक मामले सामने आए। दिल्ली में भी इस वायरस का पहला मामला सामने आया। घने कोहरे और प्रदूषण के कारण दिल्ली में ऑरेंज अलर्ट घोषित किया गया। दिल्ली हवाई अड्डे और ट्रेनों पर परिचालन बाधित हुआ। अब बारी खेल जगत की। भारत बनाम दक्षिण अफ्रीका टेस्ट। KL राहुल के शतक की बदौलत भारत ने पहली पारी में बनाए 245 रन। मैनचेस्टर यूनाइटेड ने महत्वपूर्ण जीत हासिल की। लिवरपूल प्रीमियर लीग की अंक तालिका में शीर्ष पर। आओ जाने कुछ स्थानीय हलचल। जिले में 90 चिकित्सक हड़ताल पर 2000 मरीजों ने झेली परेशानी। मौसम का हाल इस प्रकार है। आज सिरसा में कोहरा छाया हुआ है। अधिकतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस है। गोइंकन समाचार। JD गोइंका सिरसा ने सिखों के धार्मिक बलिदान को याद किया। छात्रों को ऐतिहासिक शहादत के बारे में शिक्षित करने के लिए 4 साहिबजादे फिल्म दिखाई। अब खबरों का प्रसारण पंजाबी में। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੈਂ ਦਿਲਜੀਤ ਪੰਜਾਬੀ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਆਓਗੇ ਵਧੀਆ ਕੁਝ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। 21 ਗੁਜਰਾਤੀ ਅਤੇ ਕੁੱਲ 276 ਭਾਰਤੀ ਯਾਤਰੀ ਫਰਾਂਸ ਤੋਂ ਪਰਤੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡੋਂਕੀ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਕਰਨ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਜਾਪਾਨ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਪਲਾਂਟ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣ ਦੀ ਪਾਬੰਦੀ ਨੂੰ ਹਟਾਇਆ। ਹੁਣ ਕੁਝ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਖਬਰਾਂ। ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਨਵੇਂ ਰੂਪ JN1 ਦੇ 500 ਤੋਂ ਵੱਧ ਮਾਮਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ। ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਸ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ। ਸੰਘਣੀ ਧੁੰਦ ਅਤੇ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਦੇ ਕਾਰਨ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਔਰੇਂਜ ਅਲਰਟ। ਹਵਾਈ ਜਹਾਜ਼ ਅਤੇ ਟ੍ਰੇਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜਾਈ ਹੋਈ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ। ਹੁਣ ਵਾਰੀ ਖੇਡ ਜਗਤ ਦੀ। ਭਾਰਤ ਬਨਾਮ ਦੱਖਣੀ ਟੈਸਟ। KL ਰਾਹੁਲ ਨੇ ਸੈਂਕੜੇ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਭਾਰਤ ਨੇ ਬਣਾਏ 245 ਰਨ। ਮੈਨਚੈਸਟਰ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਨੇ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਜਿੱਤ। ਲਿਵਰਪੂਲ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਲੀਗ ਦੀ ਅੰਕ ਸੂਚੀ ਵਿੱਚ ਸਿਖਰ ਤੇ। ਆਓ ਜਾਣੀਏ ਸਥਾਨਕ ਹਲਚਲ। ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ 90 ਡਾਕਟਰ ਹੜਤਾਲ ਤੇ 2000 ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਝੱਲੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ। ਮੌਸਮ ਦੀ ਖਬਰ। ਸਿਰਸਾ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਮੌਸਮ ਧੁੰਦ ਵਾਲਾ ਹੈ ਅਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤਾਪਮਾਨ 20 ਡਿਗਰੀ ਸੈਲਸੀਅਸ ਅਤੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਤਾਪਮਾਨ 6 ਡਿਗਰੀ ਸੈਲਸੀਅਸ ਰਿਹਾ। ਗੋਇੰਕਨ ਨਿਊਜ਼। GD ਗੋਇੰਕਾ ਸਿਰਸਾ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਯਾਦ। ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਗਈ 4 ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਫਿਲਮ। ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਸਾਰਣ ਜਰਮਨ ਵਿੱਚ। Guten Tag, ich bin Param aus Goenken Nachrichtenraum.
Heute Nachrichten ist International Nachrichten 21 Gujarati Passagiere und insgesamt 276 Inder gehalten aus Frankreich, Zürich und wurden wegen Verbindungen zum SL-Flug befragt. Japan hebt das Betriebsverbot für das größte Kernkraftwerk der Welt auf. National Nachrichten Indien meldete über 500 Fälle der neuen Covid-19 JN1. Delhi meldete auch den ersten Fall des Virus. In Delhi wurde wegen dicken Nebels und Smogs eine orangefarbene Warnung herausgegeben. Betriebliche Einschränkungen am Flughafen Delhi und bei Zügen. Sportnachrichten Indien gegen Südafrika-Test. KL Rahuls Jahr 100 half Indien insgesamt 245 Runs im ersten Innings zu erzielen. Manchester United sichert sich einen wichtigen Sieg, während sich Liverpool an die Spitze der Premier League-Tabelle setzt. Lokale Nachrichten 90 Ärzte im Bezirk im Streik, 2000 Patienten hatte Problem. Wetternachrichten Das Wetter in Sirsa ist heute neblig, mit einer Höchsttemperatur von 20 Grad Celsius und einer Mindesttemperatur von 6 Grad Celsius. Konkan-Nachrichten TD Goenka Sirsa gedenkt des Religionen Opfers der Sikhs zeigt den Film Char Sahibzade, die Schüler über das historische Martyrium aufzuklären. Vielen Dank, goodbye and have a nice day.